Nabonchauvin Elgoulen in hiche channel a lemna kahin bol kit uvin. Mister Haolal Singsit, isopipau, jani khoa Kanggui District huop sunga IT Road, Govajang vangkho a lou ana konna NSCN IM le ZUFK hon khotona beiya ambush a ana kaplih u. Hiche ama isopipau thu a video tuni kho ana sem diu ahin. Athi in ama hi melmate khut a thi jeh in jana sangtah jong ipeuvin, ilunghempi nau jong iphongdoh uvin. Chule thu kijah dan in alungdamsa jong hi Kangpokpi District Hospital a postmortem kibol a, chuteng tahle security ho venna noiya achenna Govajang vangkho a hi vuilim dinga ana po u ahitai ti thu jong akijan ahi. Hiche laiya isopipau hi kum 53 mi ahin, ama hi insung mi ngailou ding nahisah ham, a insung min alungset lou ding nahisah ham? Isopipau hi akhosung mi, avengsung min ahomtho lou ding ihisah u ham? Ahomtho mama diu, alungset mama diu, tugei a akappi diu ahi. Hitobang dinmun hahsatah lhung isopipau hi adalhah a insung mite Pathen in lungmonna, lhamonna jong petahen ti chu ahi. Pohnat umtah chu Kukite hi athi amang ding niseh hin kive hin akikigol tho jingin ahi. Bank a, ATM a sum kikaidoh a, kivah kikigol banga khun, ani ani a thi dinga hin Kukite hi kivah akiding tho jing tan. Eithat diu jong avat pon. Hitichun ani nikhon a ihinkho hi ichan lo tauvin, pohnat umtah chu ahi ahi. Isopipau thina jong hi hiti dinga jong koiman aginchat lou ding ahi. Midang gal vetsahna in VV ho, thingnoi ho athi diu chu ideinau ahipon. Gal akap uva, akidintenauva athi ho chu hile thuchom hitan tin. Tuni kha isopipau hi khohe phalou tah a lou natong ahi a, aji acha genthei tah a avah ahin, hichepa chu lou kona thi jeng ahi. Khohelou, mi khat tehse ahan khat hitia kibol jeng hi pohnat umlou ham? Tuni kha in volunteer ho ahilouleh thingnoi jat chom chom ho in melmate toh ikap to peh uva ithi pau kho le achom ahi kit nan, ijong chu iphatsah u, ideinau ahipon. Hijongle thil umdan ho ivet ding a le hin lainat le thil ho hi pohnatna aum ji lheh jengin, isopipau jong hi melma toh kidinte pehna, gal asat pehna thi hen lang le hin, hiche hi lunggel jong jat chom jep intin, ahinlah tuni kho a hi khohe phalou tah um pehna athi hi, hiche hi lainat umtah isauvin, sopi sanggam neilou abang jengin ahi. Hiche laiya ipi ham, Govajang gamsung hi ihetthem theina diuva hin, Kanggui tanga pana IT Road area iche a le Mission Hospital khel kilometer 3, kilometer 4 jouva Liangmei ho kho, kho ni kijom a um, abana pana chu Kuki ho kho 20 val kigol phei peh ahin. Chuteng tahle IT Road area a Kukite kho ho hi kholhing ngen ahiuvin, in 150 chunglam kho nga tobang hi acheng jouvin aumin, chuteng tahle average a in 50 toh in 80 kikah ngen tobang jong ahi kit in, alangkhat a hiche ho chu pachat umin, IT Road Twilang hom a dinga Kuki kho akichaina pen hi hitua isopipau kho Govajang hi ahitai. Hiche Govajang hi Kangpokpi le Tamenglong District boundary ahin, Govajang khel langa Naga ho kho phah masat pen chu Tamei Tang Liangmei Naga ho kho in 400 in 500 kikah cheng ahiuvin, Govajang toh hiche Tamei hi kilometer 15 ti ho vel a kigamlat kikah bep ahin ahi. Hiche ahile Litan kibuina a pat Kacha Naga ho le Tangkhul ho kigotna kimusoh kei. Chule Loukon Vaikon ho Kacha Naga thingnoi hon eikap kap jeng u jong hi, eihesoh kei ipi atile tuni chana igamsung u ikiventup thei mong mong lou hitante. Loukon Vaikon ho ngoh ding ahipoi. Na atoh lou uva, itoh lou, neh ding kingol ding um kit lou ding, neh ding don ding umlou ahi. Nam sepai hijat kinei, VV tampi kinei. Ahivanga ithi thi jing u hi ipi jeh ahidem, ipin asuhmo ham, ipin eisuhmo ham ti inam sung uva dinga question len pen khat chu ahung hidoh tan ahi. Hiche isopipau thina chunga hin Committee on Tribal Unity, CoTU in jong demna sangtah apen ahi, dem thei ahi. Hiche isopipau thina Hitoh kisai ahin, eihon bolthei imacha inei pouvin, insung mite Pathen lhamonna pehen lang, isopipau thilong jong hoisel le kitup keicha in boina um imacha umlouvin, vuidoh le vuilim in um teitei hen ti chu itaonau ahin, malam hinkho a agamsung alhang mite jong Pathen in umpi jing hen ti chu ahi. Melmate thi ding, mi thi ding chu, ahilouva le midang kap ding, midang thi teitei imoh dei jing nau ahipon. Melma chu tha dinga long ahi jeh chun, tuni kha eiho khat ithi uva le, melma ho jong ni le thum beh thi beu hen ti hi itahlang nom uve. Hichu tengtah le Kukite amun amun a jani vel dunga boina aum tan. Hiche isopipau thina Govajang gamsung lang hilang boina chu neocha khat atum douvin gakoi leu hen. Tua hin achom jep jani mama thilsoh, ipi ham isopi ho chenna Kanglatongbi Sadar Hills lamkai a thilsoh jong chu iheuvin, hiche chungchanga neokhat itahlang nom chu, isopi ho, Meitei ho, ipi ham, Meitei ho katin, eimi ho ma, eiho, isopi ho, eimi kholanga um ho toh, Meitei chu tengtah le adang dang ho, hiche a hi, bandh bol blockade ho hi, hiche thu a hi, kinotona ana um a, sepai hon tear gas aduh tah gamtin, mipi ipi ham, nohphah ding, suhchehna dinga tear gas jong ana lhau, hiche a hi akisukha loi, amang loi, i loi, genthei thoh tampi jong ana um uvin ahi. Hiche chu Sabal, Kangto Sabal mun boina ahin. Hiche boina mun chu Kangto Sabal mun chu ahin. Hiche khomin hi ijah kha diu ham, ajah kha lou ho dinga tuna ijah u hi apha lheh jengin. Hiche laiya Kangto Sabal a boina jani vel dunga ana um jong chu ivetna le hin, ihetsoh kei diu hin, Kukite amun amun a igenthei nau hi ani ni a pung jingin, igenthei nau hi kivah a kigol tho jingin ti hi itahlang nom uvin. Sopi mi jong khan tear gas asukha a, hospital a kijan numei, nungah ho, nupi ho, numei ho jong chu bon mah loi a nasatah a pang uvin, lim ho chu imu uvin, bolthei imacha anei pon, nasatah in vang kapachan, ipachat uvin ahi. Hiche boina Kangto Sabal mun hi, ipi ham neocha khat ihetchen na diuva akho umdan ho hi gasei leu hen. Hiche Kangto Sabal hi Meitei ho area ahi. Kangpokpi District Leimakhong Boldal kom. Amun hi Leimakhong toh jong kinaicha ahi tin jong asei uvin. Hiche Kangto Sabal le Kanglatongbi kigamlat dan hi kilometer 9.8 ti ho vel a kigamla bep ahin. Chuteng tah hiche Kangto Sabal a pat Kanglatongbi kijotmatna lampi hi Khulkhul Awang Sekmai lampi le NH2 a pat a hi lhunna thei jong hikit ahi tin jong asei uvin ahi. Chule mi tampi lungsun tah khat Kukite, eimite ho challenge bol tah khat chu ipi ham tile hin, hiche boina a chun amaho akineppi ho, alamkai ho jong aga sunglut uvin ahi. Hiche Leimakhong Kangto Sabal boina mun a chun MP Bimol le akilhonpi aloi hon hiche boina mun chu vetlhahna aga nei uvin, aga neina uva chun Kangto Sabal a um Meitei mipi hon Bimol henga chun, Leimakhong a um Indian Army ho hin Kangto Sabal mipite henga keiho kaum uve, imacha tiponte tia asei u ahi. Hinla hiche muna Meiteite Kuki hon attack abol thei hi tuchung toh isim tha le vel gup lang alhing tai tin Kangto Sabal Meitei ho chun ipi ham MP pau Bimol Akoijam koma chun kiphinna le Indian Army ho hi tahsanna khatcha kanei tapoi tin asei uvin ahi. Isei nom chu Asante lunggel hiche a kona mudoh thei chu Central Force ho lahdohsa, State Force ho koi ding tia jong hi duha abol dan akilang lheh jengin ahi. Mite in boina, aboina alamkai hon aga vetsui a, aga lhatpiu hi, amite dinga lungmon um chom chom ahinla, Kukite vang iboinauvin lamkai hon eilhatpi pouvin, iboinau joh chuteng tah le kichamna, ahilouva le thil ahoilouva lamkai ho ahung pouvin, ahoi khat joh asumo lamkai apang uve ti hi Kukite, eimite in hiche chungchanga apohnat nau thu ahin phong uvin ahi. Ahile alangkhat a hiche nampi khankho in aseina a chun, hiche laiya Leimakhong a boina sem ho pachatna thu abolin, aman aseina a chun, Leimakhong lhang boina hi kahet khel lou le 2022 gal kipat masang langa chu ana boi pan ahitauve. Tukum in jong kitha kimatto ho jeh in kichat tijatna le gentheina tampi ana toh uve. Chule ukeng niten jong ana tup jeh uvin inchen sem le, ipi ham, jat chom chom inchen sem le lou natoh ho jeng jong panla theilouvin ana um uvin. Tuchung in jong neh le chah alut theilou jeh in tahchanu hon sun nilhum jan khovah in lhani jen duty ana poh uvin hinlah donlou dailouva ana koi jeh uvin kiphinna ahin nei uvin. Tuni a pat a chun panlah dan u ivetna le nasatah in pachat um uvin, anasa mong mong uvin, kipapi um mong mong tin asei in. Aman asei bena chun, kasei nom chu Leimakhong minu mipate panlah dan bangin Kuki chate ichenna mun jouse in kithokhom ute, jaijo banga chamna sem loi, adoudal loi um kiti hi mite noise ichan nau le ilolhin del nau ahi jeh in, Leimakhong tahchanu tahchapate Pathen in umpi jing hen tin nampi khankho in aseina khat chu ahi. Ahile kasopite ho, Kukite hi amun amun a iboi nau hi, igenthei nau hi, kivin akigol tho jingin, Leimakhong boina, Govajang boina, tulai achi pen chu ahin. Jing le thai le Kangpokpi le Saikul hung boi kit ding. Akit le Chandel, Tengnoupal, Moreh hung boi kit ding. Akit le Lamka hoilai hung boi kit ding. Hitia melmate chun aban aban a attack dinga Kukite gamsung le Kukite mite, Kuki mite thana dinga kiva hi plan hoitah a agon tohsa u ahin. Ahile Kukite chu min plan agon jouse u iti kajo thei dem tia pang dingte ahiuvin, ipang pouvin, min gal abol laitah jong, min eitha laitah uva jong, min mi ni mi thum eitha u ahin, eiho chu li le nga chang eiho le eiho ikitha kit nalai u ahi. Iti defense ibol ding ham ti hi gel phalouva eiho le eiho hitia khohe phalouva, igamsung uva ikiboi uva, melmate toh kiboi hitalouva, eiho le eiho jong ikiboi uva, melmate toh kicham tah a ium pau hi lainat um le pohnat um tah chu ahin. Igamsung le inamsung u hi mimol penpen in jong datmahna le lungdonna, lungkham tah hinkho aman gam ahitan. Hiche hi pohnat um tah ahin, kei kahin lamkai ho, mipi ho jouse inam khankho diu athah beh in gel pan tau hitin, mimal phatchomna ding gel pou hitin, namsung phatchomna ding le Pathen lunglhaina in natong tau hite, ti hi seidoh nom ahi.